bago toka. Kwanda maja. Bosongo yeto mata. Bosongo nsa. Njena achire ayama mongi na malisa. Ngetikama na kuchikora kore yoko chombe asenge ncho. Chombe chito hana anyorenga ama yoko nongo ya nyorabu. Minyoka. Anga waikire. Sokere keke omugaka. Gatimbu yamono sana. Omugaka misati. Onde atanali obo tubwechi nsaga. Tindaka tekonyo. Chiabo. Eri peinene. Raisi. Bana mubuko. Ngono nchana banganyara kogora. Aye bakwa afford. Omugaka misati ndanali spinach. Ingobana lira baliane. Wasa kutora wasi ndeo sinali chisaka chao chiangire gaiga. Ira baba gopima. Bako tengi kifanya kusime kworo. Kwa beko ibintu byakoraki. Yasa seria. Kakiti gaminyoke. Whatever Enoke mu Ayurveda. Omugaka misati. Ndio onde atanali spinach. Okorobosongo tokwita bwango minyoka chogonsa. Namaine ayirira natalira eduka ya Enoke mimero mu cyobosongo eliko enyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyomo cyokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyirange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukali ya Karukiro Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwaborondorogia imiye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enoke Agrovet one harvest at a time. Ayumwanju wegeta sidi kia Ndizi TV naboko tubuate witera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebirnenye nyoranka nabo gusonje wetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iliyo wegoke Ndizi TV obwanso obumagusi Omoibori koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira Erioko nyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na ubago soireime migo babwate ebirasi kurwa play group PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo ubaisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari cyobosombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubiri CBC imeya kisi nigo babwate ebirase bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokiwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagutuka ensemo ya yatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano isano ne zatu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ine kwaberugo kuriya chimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buliao na lieli
etuka ya Gusii Star Shop ibyo gutoka miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingiya echo chigutumika asegeka asirigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chimashini chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chimashini chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutinsamu cha kisi kogenda Kisumu asamagacho Agusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boku bakirisi ngwetara namba chabo Gusii Star Shop nedukore gene asoko gure bintu bigutumika asige kege tambe asiri gurirense agerera Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi Meyamano sana mwanji mwenetu wa chinsa na hizi toko sanga ayekoro ya seni kia Ndizi TV na watambe mchende mo Steven Captain 001 aigana toko megikramu na ngite chiko suri kibo ikramu wetra wa manjibi chiko suri tuwata ya kote vya kwa kanila sorongo Gusii asia weekend manara ngite chiko suri ya Savoniga timu ya Shabana FC ngate Gusii Kariobangi Nancy na timu ya Kariobangi Sharks kote umachi utari maya esemo ya second half nikote ubunense media Dandora Stadium nige timu ya Kariobangi Sharks ya lule mayaga na kunyikora Shabana chigori with ibere wikiraboni ya kwende nembe ikorana sema ya Dandora Stadium kwa manyama chibu kurororo inaka machibu ayu njo kia wata se timu ya Shabana na maone kirenga kyo gutikara se ligi ya FKF Premier League na sekono iga tobate bale bale uzaraba gani baita wansi no baraiga basange na ito tobachaka naye Mr. Mumanyi yes na babo kwa mwanji muri wiki yerire imanya gusiyo wiki mara kia kobere wiki ya bia na to kwali gania obyo to ligetie to sanga stiko so lichi weekend yega to manya ngati TV to gandre Meyamano sana ile moraria makere ula Mumanyi senior mangana yechi gose konde semo ya nyamu iropi ndogate muri kyo monene gamagana ya enko yoko semo ya Nyamira obira serieka na bange watabanere FS ye koyo ye semo Nyamira katule mangana yoborai Mr. Vincent Nyasani pia mono na inchi na hao kiro gikaga yo minto Stephen Ndemo ne gekegetambi kya bere tutaraomerana but I'm happy wikaga to nyari gukachapwa mangana ya football ya Nyamira na Gusii Jumatenga kwarenga igane geketambe sana kere kwarenga iga tore kwa mandero chitimu chia maintenance mo ya sub county league na county league ya Nyamira imenya ko ruwabuga tia iga kikyagenere geketambi kya bere gatia kurenga ke ibintu bya bere binge twabangire chikosi kadhaa twakolira mangana siasa mange bintu bya bere binge Kenya twachakire season yendea ya regional league na county league season ya 2023-2024 bone gochikoera so at least bintu bya bere binge asenyamira Gusii asenyanza twakolire capacity building courses so at least twakolire bintu binge for this period Matandake totiara wasuse waterera mangisi toro chandake chikocha vanyate koba fakutora ama orokererio ensemeri ya CAF C ne kerengo gia kabere dia coaching is mense ya Kenya wachakira CAF D kama na wachensemo ya CAF C rongo Gusii twariganeti na kwa kuna na ila ramangani ya matanga ni PSA historia rongo Gusii kwa rigani coaching training ya CAF C alatebia mangana kenge choki eruate wachase rongo Gusii kwa ndebaro Mr. SG barano wako moli andake kusangoro kwa rabanya mire sote weno kwa FKF tumesema chorugune team korende make gatia iga tukabra kusana kwa iganali mangana koti ya iganali toka molo tikanya kiraboni iga ingenda tandake sebuteneri kwa FKF kwa naye ensemule no amangana ya oteneri kwa Nyamira twatwara kungusarana angase omuda ko last year
Football ni sport got very serious interests and interest kero chiko ikachia wanga nchiri the same, then people have to go at loggerheads, because at the end of the day ntwekerengite kanene igotota getatuligerelinga abagosori baito chikochi chito chirefari chito sport ito generally as a county ito ya Nyamira ya very well equipped, ya very well protected, it is well regulated. So and mono inchebuna Vincent Nyasani keronko nyoranga onde naro rokero kende utagete kogo contrary to those values chiringegenete in, then it's my belief that the people by the very ground have an option to do away with such kind of a person. It is there in law. Yeah. Igote banda ke gono ko chorenda ke ningana ndake wana wate interest na magani hata yobeka nita soboti ne robata kikairira wate abuna abante bakaye bechorere na kibaganeti na umalio yandake kairira wa kusiko koyo lengo munyakiro go Brutus Mokwa. Yes, because karotu achorirwe nonyene katiba yense ya Kenya gotebanga ndwate ntokoroka national values. There is a way kerore in any office ye public gosote in an administrative position, you are basically one among many. So it is a sport, itagete a consultative approach. So isa gotoka ngarero iga igotagete ebintu bikoru ina mana etereko go in tandem na balimu achoritu na barabwo, then you lose it. So that's ekina kikia beta Nyamira tukanyora kero kende oyo mintu twarenge okora nere era akaroranga tigacha ke okora ibintu enjira yaye unaigwete akarora abande nto isaini, so ikabetele na into moro kinga ki nto isaini mono gusinto manyito mono kumubwere. So at the end of the day nto irete that those issues as the clubs abobale our key stakeholders, and we respected a decision yoliba megetinga. They want Nyamira be governed in this way and not the other way. Yeah. Ngamo sana metenga ndaka kwa kwa na ama matengrese ya Nyamira mboto bekira machiva maboje ino ndake gorea ingane ringeto botile sengenjo ndake kosolenda yonsi gento kende yonsi botile na barabu abo korindi kerito chikobage kwa basensemo eli yageti usikeryo sekuye kwa ligani korindi timenya sema yabo na mumanyi tibete ngwati umupira kwa nole kwa na sema moto gule andake ukoze bana kwa birengere linkwa ngoro rokati yabo ukairira ndake ingana ya beto romo eli ojandake ogobe kwisiko kwa yomo mwatani kwa sensemeli timanya ndake e approach ye nencho kiwa atandake sensemeli ya utendi kwa mono grassroots football tibete una branch leadership. Captain Noma ete mangana yote nduse mangana ya management ya mapira usikuriri no ya timu cheito timu tutazi kuikerase ke kiombekerite ntamangana yengo yo Kenya timu cheito kyoka chicha mashinani obote nkoleta kore shida sana kwa nyoranga management ye club ya chiatwara langos interest una yo mitata ba interest sana as football kwa nyoranga monta toto interest gete lakini ate kuchileta ase timu ile ngimekora konyoranga ondena na ro tete step e mandiri tere yae ate to kaya kora overane ase goso over step ase ke to kaya bekire kwani bene biuchi biare to bakon ase management ye mepire to konyoranga na ase bira bito bono tari kira na ase kiombe kenyene konyoranga ino ni bira bito mangana muna ya so ile konyoranga kira boko se ya kure chimuru chiche bine bito ko la bisumbete sana lewanta kokora no nye skoli bono nye se kiombe kenyene ebinte bikiro kono sembusa se bila pivite biki ya kadala usanga igore yangane bitimanya SG korwa sense ya moliti manya gose eva kimeronero randa keso botine libwanya meri tumate mne tubate meti nyimekeigo kuyana sete bono yogo choli bene bwa botine libwa FKF ase county ya Nyamira ntovuga ati vacuum asa mangana football because kero you arweto abande matigalite balitwa chorito na barabo vice chairman, treasurer, youth rep, chairman, sub county, secretary, those guys, the treasurer. We have a full house representation across the county, across the sub counties. You come to what documentations actually, and I believe that Kerotua collected that decision. It is for the best interest of Nyamira because that was the only way out.
for the best interest yokolende sport ya football in Nyamira. There is no vacuum. Our cholingo chabole, and we believe that Keritu Akolero on the ground nationally it is going to reflect in the election. Kimanyanda kestino nyawo kare ulanda ke nemeti nimekewa ya tiga iranda ke turana se etebe ya ikyobikia Football Kenya Federation kurwasi kirokia onya kirogo asense nyuma ya Kenya kuikaza semeye ya balibara sichisagi au ikyobikia Football Kenya Federation timanya wikira boni gani maite ligi ya FKF Division 2 chikoerere KPL inko chikoberere koera NSL nsiyechi wiki nkoerere timanya kiriora gani kurwasi chitimu chorongo rwa gusimama na Nyamira ose stakeholders wiko inkibara koregatia iga kuruchiligi koera na wosiwa bochori again to that heavy stakeholders vaito especially we are Division 2 regional league county leagues chiligi ko chiri in the next few weeks korwabo ntotwale several consultative meetings each stakeholder chicheito ahead of chukura chiribusi waito, because this time we want to ensure nga abantu tokorete on board as leaders in the federation ya Nyamira n'abantu mbwato kwegena nga they are going to deliver as a team. Ntutaite kuchikoswali tubwate mbibaganyeko oyagukwana gucha oyokwana gucha will be one voice na hendane nemono bunanche bono lilitwale korani chikura na ranite position ya secretary general. This time eyongo chikorani position ya chairman in the county. You still Jinkoran that position as of currently, and I believe the structures to have in place as abantu bali Nyamira ninde no wenenga it is going to reflect, because to ababekire in the map every lab bitu byakinire the number of clubs chairmentry in the regional. I think we have the highest number of regional league clubs in the entire Nyanza region. Division 2 kidogo na otobwatebike we have 4. So nimbilivetinga at the end of this season we will come together to ensure nga every love vitu ko Nyamira this time ndo twali team chikowenda direct to Division 2, and then to twale team na ende toko twala chiko swad regional na chirichiro chimiteini na ende ko bwande ne mono nintagete kuikera stakeholders especially ntugata Abanyamira bange bali sikoyense abandi bali in prime positions within the county government abajumbe na aligiri stakeholders ndabona nibwata abasani gete bakire buna musike Clive Ogura na abasani bande tutayite ko partner with to ensure nga twatwalire team capacity gete erachi enable a team ko participate ku Nyamira regional yaso div 2 te ko erole class yana div 1 te ko erole ko NSL. That's my plan. Ndake mwanyi ni maite sero ngoro gusikwa biro kwati bato ichikia mashinani na maikoro lirandake ura ibuli kubekire nsema ya kisi Nyamira bwa kolire buya na abakwera konde kurwa sema utima nyandake weakness kibo sema ko kikulipwa lirandake kwa biro rasubote neri bwa chikosolichia mashinani chiabono iganda kuraga nyanda keso choli wole bosyo bose bali bali giti bara ikiranise mitinye meke ya digaire bose bara beke muloberi yaye bosyo bwa entunde ko bati orai. Ngora ngende ketangani mono asobote lobeka bwa mashinani ebinteka nenenge kinga ekyombeke gose count FKF offices ya babekiroro ngwenta ko kocha ne meroberi gete eko chi workshop ne chiko mtataba chiko enlightening abateni ya baby lab bamanyanga karabatene tebira biringi kwenta ko renga kiama chika FKF akoteba ti workshop na chingo chechi akonya sama na yote na singi choko nyoranga abantu bari batenete birapo biri maybe batabwate machika FKF ngati akwana kwa nyoranga mutaite kolani club ekinyumba na kilikia kale nanti kubati machika ya kwandete ko serika ko so kerege ndo kenki wente ko kwenda sama chiko ngora nginga asobote ni bweke ko sebororo amangana ya trainings mune chika chia nonyele faris nonye chile faris chiko kwa nyoranga mete konya tore bira bitu bia kusikira buno konya kere ki yake ko bigo sikira no ibicho no konya ranga ke bwato ne coach tare no ne class konya ne coach ga nko bare kisingitio sana se timu ye kusuka mutu asinge jonga konya ranga binte binge kasumne ko chukwa chokune ne chiga chikocha konya ranga ko se FE re ko bate me ko negotiate didi chikwa chokune chiko para ko se konya ranga FE ne re ga ne tumo ta arwa ende ko duria konya ranga at least bate me ko negotiate FE ya be friendly daira kwenye bila bid na ndibona mangana registration na roma ete
ni ya muhimu sana sisi hapo sengetu na bono apa mintu Nyamira ba bwata mangana iga gose no nyankisi ga mangana yoba chori kara ucha nyore ngango gere kwa nyora nga stakeholders wetu wa kwenda asokoro ba chori kwenda nga ikirapu kia kwanza ingepwatere ingeregister kwa nyora nga ndio ni bia muhimu sana kufuatilia asitimeje kia mashinani kitu alibilengo bali bikani inafikia Ematana kana ngana ngende ko bake ko sangu na nayo no machumo rigeli na boko sangana itugwetera sehemu ya Facebook, Ndezi TV News, digital sehemu ya YouTube, Ndezi TV News, bali mote ko rasa sehemu ya TV ko rasa sehemu yanka, bali mote kapri nduri gutokwana. Kole ndinjira ndaba kwana yo kangwetera inokuri ke message ya ningo nkoro semoki na okubori kwa nkoro ki club kyao ki kenyero mari gereki na twasoma kore sehemu ya studio kwana kibile birengeli byao vya nyari kwa biusa korede SG nimete emechanda ukwaro lile emechanda ile maisimo landa ke chiti mjeito go struggle chile mono sana kwenye nakabati kwa ndasi chio soli chiae kwa hona mangana ringite training chiabo na kino nyata no nye coaches na referees kwa go struggle ku train usewa kana revese ganeli bana robako wa kunyanda ke bati abuna atichi jira mu alikorwa kile mugo sabachukulechi una nanda ke mochikoleta investors stakeholders wala cha ukonye igurubeye yoko baisi chiko solwetera sponsor cyo mwireri bagari gibuna branch leaders kuligi branch sponsorship era akonye woke yegurubere gati manyaro ndake mochando kimwe iteire inugwikiranie eire yakose ndeteranya rakwa bage korrekana egento ndagotebi yo minto Steven tigankwandire Nyamira chi promise chitwa rwete gotoko chorwa tato tebanga rero iga njibuna Vincent Nyasani ne kamati ili anengi mana bali tokora na baru on the ground to fulfill at least 95%. Why ikendongo tebigo igentege tangani tege toligiririe kera tokoligiririe nga ntwarwete promising anto kitokole capacity building ndamo minto no go train chi coach to train chi referee to train administrators baito akiba kolegasi kero koligiririe nsemo chi coach kero tuachore tue Nyamira njabwa yabwa te coach ya muyoka ase level ya CAF-C oyo omo CAF-D mbalengo lero igabuna tugukwana e classic twakuretigia CAF-C Nyamira yabwa te coach cha CAF-C level emerongo ebiri CAF-D Nyamira tubwata bona chi coach 60. So look at the difference before tutaracho bisi CAF-C 1, CAF-D 0. Right now, CAF-C 20, CAF-D 60. So 60 plus 20, abaraba to 80. So I have done this in 4 years. Ebento abandi batanya retokora in 50 years. Since independence. All right? Okay. So a kids are delivered. And then number 2, kerongo kora chiko CH most of the time. Oise kuligili chinse amo chinde unabona keretu wale kora CAF-D. Chinse amo chinde kenya ngima CAF-D nsepi uranye kore ne chiri wisano. Lakini Nyamira keretu wale kora CAF-D nimbwata basani yali kwenda nakwanera. Unabona nako tebi musiki live okura musani one sano mwana biashara kulikibo bujumbe kitutuma saba. Nimbwate abasani bande bagocha bande bali siko yense bagocha twasirana abasani bane kuri federation babone kimwendo wabo bari utino babandere tuko chitwisaranza twabanga twatebania tigatuligi resources cyo subsidize yabandaba so nade yabandaba ki ekosiye igeta keroko rero gusire kiri wisana gusiri busaba register ni shiringeri bweyemo na subsidize ichinde at the end of the day banyore license. All right, so ni namanya kulikiri bali bese barabuo babwate the passion batabuza ati kwenyara nabaye waiver nabate bisoe class icho kunyara kulikana gusoma kole course and that is Nyamira for you. Oroche. So in capacity building na quality kogo cha sama na refereeing kero twachoretwe Nyamira yabwate chire farisa tu chi level ya division 2 na regional patatu ikara ondie kijones patatu lero iga Nyamira na twindi chire fari in cumulative including yabalimu bali na twalite seminar ya referees yabalimu boka Nyamira 40 ngatwara yechire fari chinde another class of 40 ngachanande ngatwara chi class chinde ibirime ya Nyamira yende tombe. So that's a cumulative of 120 referees na nyalire go train within 4 years.
So nichi matchcom have trained bachire division 2 and then my referees nafuatilia bari nabasumire I went mostly for the young people abagwa upcome nabasumira abandi bakiri level ya division 1 this year kosukumande na mbengia abandi basoe Super League and abandi basoe NSL. So the challenge muna whatever onelinga ki sometimes go very difficult to konyora partners murabwatrane otabeti umungaini usotabeti umujanja enjuru aliki abantu bagusira uburayi bwago then nabakonyara wa failed. But for me I'm very proud I have succeeded in that. And then another capacity building program nilinga ki chi club cyane chigwake county league clubs no wale njiri chigwaka regional ngo ndande nsemeli asichikurwa anyano mujumbe bwa salia namukwanira gusoma sani gete namatenga bilavu ibigwake legete ose umuntu uri mwana siasa gete gusoma mwana biashara nsirire bilavu ibi nacha buna vuga tutunga kwanira live ogora nsirire bilavu ibi nacha gusembura bunanya uri musani unsirira bike. So at the end of the day igokonyora na release the stress ye vilabu biria pita kirigo equip because bunabona wake county league policy the regulation whatever you pay 21,500 affiliation participation players cards master card 21,500 but koko genda Nyamira wetere binte binakorije ninde no bone nga evilabu emingi na obira agotenga mbi maitinga mangano gwakana kibesa nkyagoraki ngakiakoba because bamaitenga bakwato umuntu abukuruko nyasana Biamona sana oyo nyasanya ndake okwenda imere belibatu wali sema ya Nyamira kuri nimetende ndiro bitara ikana kurende tubekande igikaro kende tusande keba ikana stale nyasani wale wacho ndena barao abo batende kuri bilabu tutwale igikaro ekenene kirengete ebiche ingikarano ya nsemo ya Nyamira kunde nsemo yao Mr. Mmanyi mate kwalengana ya capacity building ese to kotwara abantu kwato manyo bonke mangane chigosori wetera nsemo ya referring wetera nsemo ya coaching net clinic chinde timanenga naye kwa naye nsemole lakini nchukira atwale ukine mupira oitubara ngora usisi njabata una information is power na kira bange banye bwate chingure chiko basawa tabaki capacity building negentege sana sengenjo ndiro ko nyoro monto bwato bumanyi bwo kwa legento keto maita watabanga every day zarani a process enkero ko nyoro kwa maita igoro ora ende usina se capacity building nyoro nga ende ko nyae oko ekore se geto kwa nyoro ngiste ne kwanta ko so wanta ko improve ko nyoro nga oyo na coach oso na referee karachira se capacity building yeli como konyere ko twaro bumanyi keto bwegento kelipna kwa ko se ko nyakelia maita improve osikanya kilia maita bantu bara konyoranga baito bare richi tiki konyoranga egento kilia bwat teki tangani na kiate te kopera na kila kibara kin maita machiko ya mangana yenkoyo botambe ngorore nguchara chichi ke ngokora bare amendments konyoranga muntu na egento kira amaite lia lenge class konya kira kina kia amaite yo kare konya inte kia chichi lakini konyoranga garochi capacity building chika chikocha konya ngo update chiro muntu eno rejiria bwata ya mu update yani kwa nyoranga umanyireke ndukikia chichi nga ogenda buna amachika arabikita abutumeke kwendele nkuru kwa nyoranga capacity building ichiga muna oyo mitata yaba ichiga ni at least korigeri wenjera onyoro muntu naradi gwiri nkogenda kwa nyoranga maybe ke wangete kya bikiro busneti chibeta baso kwa nyoranga muntu atayenga baso na 5,000 ichiga osneti training umuntu atanga maybe kwa nyora osukire maega nabo nari wiri lakini tibasi cia mobile kitango igobone nchira muno mitata beje na wente kurigu eliani kwa nyoranga umuntu no tebi kwa kana 2000 kwa nyoranga nkoba ngore chirobo kuswake asabanta kwa nyoranga abanta abange batware bo mayiboli to kwa nyoranga etubwata abantu abake bamaito bo mayiko kwa nyoranga totego sepo capacity building nere go sinkisi county tibesa chabegu yabere kitanga sabanta abankonya bachire bake abange na ubatange no mete intingira ba effective kero bachita abanga bagatikara bake ngo bakire effective wasinge chabana bakonyoranga babe trainers babandi batachitoro mbeamana sana nomero beri bechi basali na nchende mo Stephen Captain 001 aigase kitaseni kyalizi divido wote ya Dios pegando tasiki basali na wewe ronda ke no meta poli andake Shabana kiagendrete agese kemano kerra segeti ya Dandora Stadium nige timu ya Shabana ya ikoliru na timu ya Kariobangi Sharks chigoli bere asemo ama chibata chikoba ma ya se timu ya Shabana yuasi konokia gatie wiki kyanyara ko ba ko sorigo banyara ko ba kogenda makali ye goli ya moyo sori bare ko sori amune timu ya Atalanta
kwenye matandake negetiro kirabe yake ase timu ya ye Sami Pamzo Omolo senjora machibata chikoba maya mono utyase nsemo ya ye na kubeka shabana kwa basa ko eseganga yo gutira busio na uterase ligi FKF Premier League ase ila buna Sofapaka ila buna Muhoroni Youth ibimano yo bumbrabe biberi chikoria ikyo na amachiba yo na aroshabanira tumeke mono kumanya nikikerabe na bali okuboligora timu ya Gusii FC yago solirero asensemo mare ya Migori bali pasali na Migori Youth kemenekyo nigo kera makali yo gwetabekana na rotari machibu maya ase timu ya Gusii FC rero gendete kurwanira riba gali ya bene megecho solimero 32 gotigara ase ligi ya National Super League abwase timu ya Mulembe United benyo rogo gwitikolia rero wila buburaba kwanyanda kesi na yabo yokorwe semo ya relegation zone gole timu buna Kajiado FC torimeno biaye itikolia akyo yona robira roke bicenkerano ya ningo gotigara ningo goika kurwa se ligi ya National Super League kama kile kile kwa timu rero leo so ya rege playoff kati ya timu ya Mofa ya rege waso ya mone timu ya Fortune Sacco rege ne playoff ya Division 1 kwa ningo ya division ya Maseyo na waso se ligi ya National Super League eko na gatabe ya buya timu ya Mofa uyikoruchiko uri sato ase bosa ne timu ya Fortune Sacco ya rege ligi ya National Super League miaka amagana nda irangiroro inanda kigore ngana yo dengana abandi bagente usanga na racing team ya Gusii joro chimereta mate waso ase ligi ya FKF Division 1 timu ya amachivu ya timu ya Mofa ikuraseme ya Central Zone kutanyoro riba gali ya menero kwa semo ya National Super League kaidi kopeka korongo rwa Gusii na Central Zone aseganga yo kwa Division 1 aseganga yo kwa Division 1 timu ito ya Gusii eisa kobanga koiranirense ne timu ya Mofa nero then it means na Mofa nero ngankirorira ira lia sitigarite then it nabera ali complicate matrix because team kire chito kunyara ku expand zoning ye league to accommodate a team ya very relegated or say very promoted chislot chiri chikorimeni buna chire so then it means chitimu ichisa go chance ego chikureduce chances che team korwe zone ya Gusii ya Division 2 zone ya Gusii otira direct koru Division 2 after playoff area go Division 1 so andamono esa ko bayigonga cha chirense nabe ko betereringa team chiri chiko tangana korwa rokongoro rwa Central Zone and then mono naende chichiko compete na chichiko Western Zone tomaye go chikonyore team ya Osarali egoswaga because echichonsi igo chikurwa se zone ya Division 1 so inere challenge kama chimwe na nganda ndage wete nganda ke timu chirongo rwa Gusii asa waso wana ali amo palo chiko semu ya Division 1 onda sali ali mtaro le ngaru Div 1 aga National Super League ili ya sakitigara sali onyo liba kabyo kwasawa onzo yole Mofa otigere sali ndi uli baga roja butira liba gali tigare timu cha Gusii chinyole liba gali kwaswali nchiko chiko yora ibagero naende asa yo utigaire ande timu ya Gusii FNero ise kombona yikirense kurena se ligi ya FKF Division 1 ndali bagera ndali ya nande bayire ndaka baga kamo asali ya ngororo ya etimero rwa Gusii o Central Zone kwa so asesebe igo yo chikoba negative sana tema nyangana timu jero chimere tamate sana kwa so Division 1 ku Gusii iganto bati timu ya Bumachoge Burabu kuja kurwanero senero liba gali ya benenero gotangana se Romberi timu ya Worcester FC ama chibo ise gotigara baise ko bambaye twense meria timu kwa bando ya kusori babu atena oneno namu onye ebarubuna na abandonment ya lingi wikirabono abo bara abanyankongo ba erombe bari ya FKF Division 2 na barabu kwa na bari chi playoff tibanyana ke ningana eraitoro korwa Gusii moyo nkore ngia mwe mtata ya base nabe ko chiche matrix ndio batrende ase mupira ro metata ko taba na tori ko kumoyo wakara singenjo onye ilanga ya lingine yoko nyore promotion no kucheze game ya mpaka nituko ya mara aoganyenga at the end of the league chili chiko ya the best decision ya ko kuetera se FKF inero moko lakini ndende ngabona go se timu go se komo ya go se timu ya tilimbukire ngango chili kwira mabakari timu cha Gusii chibwende ko kuma chibwende ko fight mpaka tete amwe Mr. SG Mofa ukirabono yakira se ligi ere na inga kiategera se ligi ere Gusii FC
este ko kuna Royal Tigare League ya National Super League inge go chikonjura diase enjira chitimu cha SMS result tira tumeke ko sawa division 1 no gusi isa ko banja tigara then it means criteria yo tubeka tigara na iliare timu ichetu chizo ni chibere chigende the playoffs cha Central Zone chuya chaba annually na endelimbwa ate ko buganga timu ya Bomachoge ne timu ya Gucha Stars chisa ko qualify ko enda se playoffs cha division 2 ne team kira chande bono because nimba experience na baro nimba understand it chitibu echibere ne chitimu mbata osemelio konenga chisa konyana that opportunity chisuke nganji agenda to the playoffs aro nimba to ko konenga eyemo yabo ne nyarege okora ke kusuka which another level be mono sana ta te ko ro mangare ngete ebichen kirano ya mara ngete chikoso lichoro rocks na tinga keje jomwa chumurieri ama chukoko minyoka favorite discussion yao whether sesemo yesimu yawe sesemo ya mitandao na kutoa kile kila rahisi sana ila ndokora no kwenda sesemo ya SMS yao bosa kwa likelieta kuza KUZA kwa likelieta kuza kile kwa likelieta kuza kwa mwana komenta kwa tumese na mbele 15601 About the make case number 15601. About the case mienke, about the case smartphone, go to my go. Don't go to best applications. You know what I cover? Go to my go, for Burama Baga, Amaguria Mangura. Hey, you want it, you want it, God, you are a TV station yaoneri, favorite TV station yaoneri. I will not want to carry it and this TV. What did I tell you? Aguna na kwa watu wake ile chukua na mtu manjuma ile ene campaign tole ene siasa tole yuko ake kura tevyo minato akire kura hinde mwende kwenye lembo biye miyafune yiga ande kwa parageta sedikia dizi TV kwa bana mbeye moye kene kwetera sense me ya kuza awards kwende sabono mwacho tero sangama na regete kama na sekonika ero romunya kero kontene mera wensemo ya FKF ya ensemo ya Nyamira wikera bono iga imenandake kwa ndega ya na kwa una ndake ngara vile yege historia kwa msimu na mono Nyamira kwa ngane ngane kwa ensemo ya rongo msimanya historia ekosi ya kafsiri wate wandemo mara mande ase yakolirwe karokolirwe Western Region na Nyanza yakolirwe Kisumu Chintunde Virega yakolirwe Kakamega akija sio bajagusi tone kwa klasi ya coach hadi yake rokolirwe Chintunde account ya Kisii before ikosi kwa yoto county Kisii yale awazi coach cha Pepsi chalenganga abantu 7 bali bachite class Kenya hata vile ongevele bado tense moya Nyamira kurukisi barabumbane ngabarenge na kurwa nentukiye gwate asama igede chitimje tukiranyore gwetera chikochechi abangi babonye tari bonsi bamenta igasora guragusi mutima ko makeigo kwera gatore Ndizi TV Obwansu Bwomogusi
murigereria wegeta sene kandi zitwe na kwariganira somorogerio wegesinga kama sesene keri tukore Jumapili gucakira chinsa 12 weka chinsa inye chamambia ase gucakira chinsa 12 weka chinsa 12 nenusu tokonyera matero amatoereru yogo sasima uchakira chinsa 12 nenusu weka ense ya motonyora amarandia kurosa barandia ao kikoraga ensa eyemo ya mambia nanyore amatera yigesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima moyo korira bikone tenye basire moyo korira makumya tatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au elinya kusangamo 90 masemo akachisi zatu mwanchumo ligereria nonyorero request awa asoko saboko tera kwao kera litukolia Jumapili 12 weka chinsa inye chamambia toma chako ligereria egesinga kama sesenia wesa molere ama sesenia yao Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomugusi. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yao nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chochonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biyo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore Old Sansura Building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inye isano enotinye inye isano nemo
Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo igo bagokora embroidery nkora ishabale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoro ishabale na kone changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde obonge niko bagotuka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Biblia Bwana neema zako Biblia kati yetu Biblia Ujakegema omwanchwa omorigereria on Ndizi TV ne rugwantu gumogusi omerana na nje Julie Kerubo asomoroberio bwimisa Jumapili uchakera chinsa 10:30 mbakensa ya moya maragoba nimbe gingokoretera emeroberio ye kanisa muna yarenge voigo atano amatingu yemisa bwate tariki tomoja Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwana mwancho mwaligere bitende kwa tugosanga mwana lingete chigo sorry I guess kitasini kya Ndizi TV na botambe nche ndemo Steven Captain 001 tugosanga makanite chigo sorry na wale pono kubata na itu gatia machigo kwa sebiti aona se Shabana basije kemeno kende para gosera mwana Kariobangi Sharks ensementangani banyore goli wetero mogo sorry Justin Omando Masai wetere penalty nsemo ya Kavere teka emirongo 5 na Kavere na isa 78-80 banyansi bwachigo olivere tuchatigere Shabana asako musana asega mbeko jarakoba bagosuka buskuru turenda somo timokonta batiri bari bene gutwara bagari mu manyisinya omorali wa mungana ya chigoze nando bwate Mr Vincent Nyasani omunakero gontenera weke begia Football Kenya Federation asensemo ya nyamira ndero muri kemo no wakire chikura asense media turenda mutimo kusanga kware ngigoro ya inki kyabete kiengenjo igoro yoro ngorwa gusikwali training ya KFC yo minto Steven nalota nga KFC ye twakorete is historical because as county chitu ibire ntwata ghost ko sibine yo na ende na yabe inero yarenge one of my campaign pledges kero twale kulikichikure chi federation mwaka 2019 tauranya ritingo tebichiko chichenya miraga before tutara kole tamu entangani njembalete chi class ibire cha KFD ne class ya KFC ne chi class nye chi referring so igo Steven Klinik ento twatake to kibanga kale na endane ne mono una nagotebia omanene bwa mangana yenko ya sense ya Kenya musike Nick Mwendwa ne CEO ya Itubario Tieno na nek member ito ya Nyanza na basani bane baime mono
igona botu aligetinga ningi turakore getige mark as a football Nyamira na nekere to jigo so etami ya kabere, then it means abantu banyalikuliringa inki tuko chikotebanga e mark nebekira. So aneno mono tukabanga tukarigi chikoch bali babere bakore gasiene mono within county yetu ya Nyamira ne constituency yetu ya Kitutu Masaba. Nkarigio mudhamini na nagotebio kwa Clive Ogoro mheshimiwa mwana biashara Bosonga tukagenda na Nairobi tukaisaraza nabo bisoba na nobisi tukatigiringa ngakitora partner nere tunyari kolete kusi partner linga ngakitora host chi instructor because instructors bakore numere very high akiwa komenya to for a whole month. So nako mwagambia mono mheshimiwa yo Clive Ogura atena nje Federation National Office Service ya Mwendwa Nick Mwendwa na bali tukabangike. I can tell you it was one of the very successful process because our participants were one of the best. And then no one na selection each coach the opportunity. Na wana Nyamira I ensured to get some county ya Nyamira at least each coach. And then in Kaga every board Masaba na waire na barabo at least 2 to 3 coaches per board. So it's a great milestone and it's a great achievement. And part of what we want to plan the whole setup is that before a time we talk to Chaka, so convince Federation ya National Office so that for the first time and tunya to coach Jense Meye bali babiri bakorera asi to basudie kafubi and if to that kubeka Nyamira to bali abusibira abantu bali bona banyarita mafunzo to bali babete the best to basudie bali babete ku rusumo to opportunity. So ukuru Nyamira kisi na ronto kisi na Nyamira to hata baka 20 kisi na baeta mabaka 6 and then kaena na so class ina complete sana because abantu ba get interest as a region ye abantu 124 targeted that slot but so sometimes in a decision very difficult to make because so one method so like that esali gusiga antu nyakonyora abe atanga abagusi bayaguri bagari nene iona kiro che Nyamira kanyambirongebere so aranyawire turatwara so ikikidegente komusana nkwambulinga method kinatumite mbaka gegaika goika number 1 otware the trust ye federation inga omuntu oyo tokomwa nanyale ko implement kebe taligenda tokomwa gechiko fail osige chigunjo kebe scandal gisire. So that's why nago teving some of these things nebintu bibwate nyota geti haya kibinafsi igo nimenge mileting ande mo na inche nimbate nyota na kingo delinga kendi gesi asana wekiro koboko kiaje go fail na pasta sekela ko ande na batengena ngeni mete manji mete sangira mangeti manya jora tebe igoro ya orokura busi mate mbono mupira wakwenda kunaro mupira na gatite tuko na mupira no kumanyana ki kere referee ule CAF dia chire CAF si wikumuli ndi bironya sengeri umuli ndi bisengenjo ule kigetambe kwa bagoso bivao the best things in Johoro kibuna bali aba yapiti manya urabura usibone bitara kole bona ura tuwate more than 30 coaches bale CAF si ngore ndara chiwe kwende yo tunkera yo mtakwa na igoro ya coaches ya kera ba chite training akaba watabo kababaga chiward kababaga kaba kwanza nkarawa wakati sub county cha Nyamira kama kokora kwa wakati sub county cha Nyamira nkaira na agase aase seitongoro Kitutu Masaba na aase partner yane tukubwaterana akurwa tukateba naro mono because kafudie ntangani 70% no bali kuru Kitutu Masaba so bono kero ko balance ratio igago yo kwa kuru mabaga mange
kuna West Mugirango bali bonsi bakorete CAF D barenga abantu batatu bonsi pina bairite West Mugirango urau bali barenge CAF D barenga abantu babere wonti na bairite North Mugirango babere nkabaira and then now Kitutu Masa asi bali kurwa bange chiwodi bwate sita ngara balancing babiri kwanza alafu ngamye koche wodi nilia nenkuru gachuba kabamenta babiri bakabarenga bane matara rwada nga charity begins at yes Ayana nchore ndio nabo ndakora kwa busi ukikora kwa ndeto ya moya bange yo bwate C cast mukali B yo bwate B HC wete kwa kubikatore environment ingia era nikibona abababe kiromoki toje kubata kubarigereria egente tanan kabisa maite eventi biro stop ari chigo so nguga ni bire success na asumo piro maite nguga no na toko tuto ndi daraja astili bichita singe timu ile kwa daraja ya moja siyende abaiga se abaiga osti coach ustire kwanza se referee ya train kesi kugenda igo asa batini abaitu be mkoyo ase na bogo na ende banya na kubabwato exposure kwa nyoranga ustawa Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanjira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Amariogo yemete nigabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenia wetrasa marioga yokurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire manke ande karagwa chine ntobwate chi machine chigokumureka chiarora ingikero bobe tigo kumureka umubero umugima gwansera umutu mbaka inse na ikigo tatengikere bo byamarwaire kiobwate twamanya kwa mariogo abana abane machine yengo murekere
yarora mechando kiabwate twaba marioga itongo ikare mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia marioga ito na bakugwikera neba Mombasa onya koroe kare wakire simu na bukurwari ikasomo cyobosongo ase stage y'ekigari otwakire simi ase kinamba kikobwatya 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande babwenire igo totwara bwoba bunde bwense kare bwakire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubuya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme kuchisibika kabisa kageteboli chisibyo gosibya eng'ombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabere ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke chianga chitigale tata atali angana ngosibya njombo minto abo konguna nyori ga ikan chombe cyane ho kikabwata magecha mange sana oro nataka ngandi yesabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nanga kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichikora taranya mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngaki kali kwanya koigwa nokemo nkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni neye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata abane kuruko eduke yego kuruko enokem agrofet egotoka imeyo mucho bosongo bosongo sita naende bono engoko kwandete engoko ndoche rengi ya ga ngokeye omuiri getakagura ne nabwateire iga igwa na kiekare enter ndebwe kainde bone cyane kiri gaiga nepete nakicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mugaga misati amariogo yechingoko nwali ndagara wataba chindagere chingoko nochire chindagere chechiombe nochire ekene bono nenda nakinayo chagre ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi seloka yawo tiango nyoliga neligo liyabo taligo lilo kwa boy neligo liliko kwa no mubuko umugaga misati na maene abusi wataba no enokem agrofet tinkoliye balieteri ayenda iga enokem agrofet diabo diasoire misweti kangenda nchikoliye bona konko ende ndora mungina malisera buli oli mugondo ende motebye ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malio gaya none ndagera yechingoko echi na maene tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza gose na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakire urusagi rw'aborondorogia imeye chinsamo kiri cha Jogo ange na Jogo Primary Wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Omubogani ofanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga muni amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukorli ubuya asaba kuri imbere mu babwata mazikanigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kiri umucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ejo kire cinkare kibwate bitande biya biyarire buya nende cincanuke mbabwate swimming pool azora ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo niko babwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mutandao onye kubwate omugigonde bwansi omusangerekano wasulya bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobotwerera ubwigoro mono mbabwate bwigetiye kiya asabana bakogosoreri
na onye gwanjete massage aiga nao tutarire rero eryobwero riranya onsi ayewiko munyene twakire simi use gutarira chinsemo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota gitutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis. Boywa mbabwato bokorera bunde buna general consultation okorengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonge. So na kito kero montachi robisi yeito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways.
kimbororo kiobo no mugondo yone asuguma yoka ebalire teburure ina guliangire kamera chinsaga chioka yani chiangire ngakibo nkieke bono neriro balibe nobo tunabwota nabwata ga kinyombali mugaka misati kakiobo tunabwata bosini ninga siara bwakure kaibona ngosara ngainande nkorusyo botubonde kaki omugondo okorara bosa mongina yangu na chaiga toba na wasiwasi yogondro imeduka ya Enokem chinyake chichonsi pi utachakireri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet mubuye boko top mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo twabonzi no bogotoka tambuli chichonsi pi nojire yombo minto maiba gotoka kwanda maya bosongo yeto mata bosongo nsa njena achire ayo mongina malise njetikama ko chikora ko yoko chombe asenge ncho chombe chito na nanyorenga ama yoko nongo yanyorabwe Enokem minyoka anga waikire sokere keke ga mugaka gatimbu yamono sana mugaka misati ondeta naliobo tubwechi insaga tindaga tekonya chiabo eri peinene raisi bana mubuko ngono nchana banganyara kogora aye bakwa afford mugaka misati ndeta nalia spinach ingobana lira baliane wasa kutora wasi ndeo sinali chinsaga chao chiangire gaiga ira baba gopima bako tingi kifanya kusime kworro kwa beko ibintu byakoraki yasa seria kakiti gaminyoke whatever Enokem Agrofet omugaka misati nde ondeta nalia spinach okorra bosongo togoika bwango minyoka chogonsa namaine ayirira natalira eduka ya Enokem imeyo mucho busongo ilikuwa inyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imeyo mucho kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eywirange na Market Plaza goshe naboko banyora opposite Shell petrol station eyukali ya Karukiru Falcon petrol station bono niko bachakira urusagi rwa borondorogia imiye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrofet one harvest at a time ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV naboko tubwate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net iliyoko tuligirelia na wigo usonja mirubiri yito chinse 24 nyoranka nabo gusonja gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi omoibuli koira omwana w'esukuru mbuya korende nkobwatire ensukuru kikwa moira ebyokonyora migilyo yebirengo byigoro Potters Premium School nao bagosoera ime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwate ubumanyi bwigoro na boigo ubaisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali ndagira ya balanced diet nechigari cyobosombi nkwegeria bale amangana yobo Kristo eri ukorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubyo CBC imeyakisi nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokiwa bakogosorelia mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatieko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning.
Welcome to Potters Premium. Vakirisibi ase namba enoti isano na ibere isateyemo isano ni moibere isano ni moibere isano ni zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ni zatu isano na ibere isato isano. Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Kwaberi gukuriye kimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi yao na lieri eduka ya Guse Star Shop ebyo gotoka emiyomo chokisi nigo yako